Ҫак кунсенче иртекен спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхне 130 000 ҫын хутшӑнӗ. Ҫак тапхӑрта 7000 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри кадет корпусӗнче иртрӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем, палӑксене хӑтлӑх кӗртесси, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ветеранӗсемпе тӗл пулса калаҫасси. Спортпа хӳтӗлев уйӑхлӑхӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов чикӗ леш енче историне ҫӗнӗрен ҫырасси вӑй илсе пынине каларӗ. Пысӑк хакпа туптанӑ ҫӗнтерӗве хуратма, тӳрлетме памалла маррине палӑртрӗ. Ҫамрӑксене эпир каласшӑн, вӗсем ӑнланма кирлӗ, халь пур ҫӗрте те пирӗн пысӑк ҫӗнтерӳне пӑртак улӑштарасшӑн. Ҫавӑнпа та эпир пурте хатӗр пулмалла, ҫамрӑксене эпир каласа кӑтартмалла, ҫамрӑксен ӑнланмалла. Ҫавӑнпа та шанатпӑр ҫак уйӑхлӑха ҫамрӑксем сая вӑхӑтне сая ямаҫ пуль тетпӗр. Кӑҫал Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӑрҫӑ, ҫар пурнӑҫӗпе паллаштаракан мероприятисем чылай пулӗҫ. Ҫакӑ ҫамрӑксене тӑван историе тӗплӗнрех пӗлме май парӗ, тӑван енпе мухтанма хистӗ. Уйӑхлӑх шайӗнче республикӑра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те иртӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ ҫӗнтерӳ вальсӗ балпа вӗҫленӗ. Республика кӑларӑмпа Алексей Зотиков, Игорь Зверев.